Halo guys, welcome to my channel Kijas, Kiki Anjas. Saya sendiri Rizky Kurniadi dan kameramen saya Anjas Putanto. Di sini saya akan mencicipi sebuah makanan jalanan dan jangan lupa subscribe ya di bawah ini dan pencet loncengnya dan like. Oke, bye. Oke guys, ini makanan saya biasa-biasa aja karena budgetnya limit, maafkan saya ya. Oke, di sini ada kebab kesukaan saya atau favorit saya, dan di sini ada, bentar ya guys, maaf. Ini burger, ya bukan burger biasa sih, ini hanya jalanan saja, tapi enak kok, markotop. Dan ini ada minuman warung cincau dan rasa coklat, dan ini mango kalau nggak salah ya. Oke, saya akan mencicipinya satu persatu ya guys, dari kebab dulu. Dimakan. Bukan mah nggak bohong, enak parah. Enak parah, jadi si dagingnya itu kerasa banget, terus tebal, dan juga si kulitnya juga enak. Enak. Saya lagi ya. Sumpah banyak banget sayurannya, karena nggak suka. Udah dulu ya. Oh iya, dan lain-lain. Kita beralih ke burger dulu ya guys, kita cobain. Enak banget sih. Enak nih, rusuh nih. Tisunya emang tadi belum. Enak guys. Oh ini satu. Mangin. Ya. Lembek. Empuk lagi. Mantap, mah kotok lah. Kalian kalau pengen beli di Kebab Noah deket Tegalega. Oke? Enak banget ini. Ini bukan endorse ya, orang sendiri loh. Ingat. Oke. Kita nyobain minumannya yuk. Yang coba dulu ya. Ini minum bu. Ini seperti pop es katanya. Memang kurang manis, terus terasa banget si cincaunya tuh. Enak. Ini kalau pengen beli pakuan ya, orang cincau. Makan baru. Goceng, kalian goceng. Dan ini yang rasa mango Thailand. Sama aja kok harganya, sama aja. Cuman kalau yang ini kerasa banget manggahnya, asli gak bohong. Enak banget. Oke, kita lanjut ke gorengannya. Ini makanan kita di sekolah juga ada ya, di rumah. Ini bakwan, dan ini apa sih, lontong kalau nggak salah ya, maaf, ini lontong. Oke guys, dimakan yuk. Sok, cuman nggak ada sambalnya, maaf ya, emang nggak suka. Nah, ini makanan tradisional, gorengan bukan tradisional sih, cuman di rumah kalian juga ada. Jadi ini lontong bawang. Maafkan ya, ada kesalahan tadi. Maaf. Ini makan. Empuk banget. Terus garing lagi. Dicoba. Ini lontong ya. Bentar guys, agak lama. Bakso. Nah, ini nasi. Bentar. Mantap. Nah, kita di mix ya, oke, campur.
Enak. Mantap banget. Oke, guys, segitu aja dari video kami dan channel kami. Makasih sudah menonton dan jangan lupa like ya guys. Makasih. Bye. So say goodbye and hit the road.